Vialidad rural, riego, fomento productivo, ambiente, desarrollo humano y atención social. Trabajo demostrado en obras y servicios. Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Salachi San José ayllu llaktapi prefectura kamay ukumanta 110 mil dólares pankakunatami churashka bordillos y adoquinados ñan llankaykunapi. Salcedo kiti ayllu llakta ayllukunapash minka yanapaykunawanmi katikushka nirkami pani Cristina Toro. El GAD provincial de Cotopaxi ha aportado aproximadamente con 110 mil dólares. Se está adoquinando, realizando el adoquín y la construcción de bordillos en 1.300 metros. El ancho de la vía es de 6 metros. El tiempo que está previsto en el convenio es de 150 días calendario, que termina el 9 de agosto del presente año. Hasta esa fecha se culminará con los trabajos. Punta watakunaka ashka llakipi sirirka kay ñankunaka, kunanka paktalla murukunawanpash llukshinkapakmi kanka nirkami ayllukunaka. Entonces nuestra lucha fue de parar para poder tener la vía de acceso a Barbapamba, Angamarca, Sichocalle, toda la zona. Entonces esta vía va a ser de comunicación para todo el sector de aquí de la zona del canal. Todas las dos instituciones han aportado gracias al valor y al esfuerzo del señor alcalde y del cantón Salcedo y el señor prefecto Jorge Guamán de la provincia de Cotopaxi. Cañar marka ayllukunapash Asociación Flor de Caña yanapaykunata rikukrirkami, paykunapash kashna llankaykunata wiñachinkapak, imashina katikushkakunamantapash rikuchishpa katirkakunami. Flor de Caña iniciamos apenas con 14 socios y en la actualidad ya estamos 90 socios, ¿no? Hay en el mercado internacional de la panela granulada, pues entonces iniciamos nosotros con esta visión de hacer la panela granulada. Ha habido un trabajo duro aquí en campo, tienen una buena dirigencia que motiva a todo el grupo. Por eso fue nuestro deseo de que vengan y conozcan acá la asociación, por el intercambio de experiencias, que les va un poquito, como se dice, a cambiar el chip, a tratar de ustedes buscar otras alternativas de vida y no quedarnos quizá con lo convencional, sino siempre tratar de ir a la mejora continua. May sumak llankaykunapi prefectura ukumanta maki churashpa katikushka kashka, ñukanchikpa sumakta yachashpa rinchik nirkakunami. Nosotros como gobierno provincial del Cañar aspiramos de igual manera cumplir con este propósito que es el de mejorar las condiciones de vida. Queremos llevar una buena experiencia para ver si logramos algún rato, nosotros también con la ayuda de las autoridades del gobierno provincial, a ver si podemos lograr nuestra planta, nuestros objetivos, para que la gente, la comunidad salir adelante, ¿no? Que aquí nos están dando una, nos están explicando y se ve que es algo sustentable, algo bueno, ¿no? Y la experiencia espero que sea buena, hasta ahora al menos está buena. Mashi Jorge Guamán, Igllagua, Juan Montalvo ayllu llaktapipash, yaku llankaykunapi katinkapak pankakunapi aspishpa sakirkami. Chusku chunka shuk allpakunapi hichashpa katinkapakmi kanka nirkami. Construcción de captación, instalación de tubería, la conducción principal, construcción de tanque rompepresión, construcción de reservorio, construcción del cerramiento del reservorio. Esas son las obras que vamos a hacer, compañeros. Adelante de ustedes, como testigos, como usuarios, vamos a firmar el contrato para que cumplan aquí, compañeras y compañeros, para que pueda hacer. No hemos tenido ningún apoyo, primeramente, y por primera vez tenemos este presupuesto y ahorita que está a cargo el señor prefecto, les agradezco por haber estado aquí en este momento. 182 mil dólares pankakunatami churanka pishka chunka socios ayllukunaman. Markapak pushak mashikunapash Congope tantanakuy ukupi wankurishpa katirkakunami. Chunka hunu kullkikunatami mutsurishka gobierno nacional kay competenciaskunapi nirkami markapak pushak. Eje de riego, vialidad, shinallatak devolución del IVA, kay empresas eléctricas chaymanta kullkikunata imashinatak ashtawanka illachinakan chaymantami rimanakushkanchik. Shinaka sakirinchik shuk shamuk tantanakuy ashtawanka chay ña yupaykunata rikunkapak, chaymanta imashinalla kashpapash ashtawanka allichinkapak. Rikushun imashinami kayta ashtawanpash tarinchik ñukanchik Cotopaxi markaman más o menos shuk hunu na chunka hunu. 10 millones shina kullkita mutsurinchik, chayta ashtawanka yallichichun shuyajunchik. Chishikunapika, Ministro de Finanzas Richard Martínez y de Gestión de Política Paulo Granda shukti pushak mashikunawanpash wankurishpa katirkakunami. Yupaykunata rikuna munani nin, ashtawanka SRI, Compras Públicas, BD, ashtawan pachaka Ministerio de Economía y Finanzas rikunkapak nin y ñukanchikwan tantanakunkapak nin, chaypak ashtawan comisión de ashtawan rurankapak sakirishkanchik shukti tantanakuykunapi ashtawan de manera técnica ashtawan rurashpa katinkapak. Sumak kawsaykunaman kay kanchisri punchakunapipash tawka llankaykunatami paktachishpa katikushka kamay ukumanta. Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi.